Mikro branse. Portab sur silans, pa deranz mwa kan mo fer video. Ok, ok. So, hello, bro. Wi, tou vinn bro, master, nou big FM, tou nek vini bro, bro. Mo frer, tou dimoun, frer lepep, mwa, man. Tir tou, e vini, hein. Bon. Taler nou get sa. Wow. Yo, Team AB. Bien kontan mo retrouv zot zordi apre enn semenn d'atant. Me selman, mo retrouv zot zordi, zot retrouv mwa pe asize deryer ki sa boug la pou koze zordi la, li pou koze bzap enn ta bref, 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 li gete res koze. Nou pa le sa, nou le bann video ki montre komedi. Me pa trakase, se enn zistwar ki toultan mo ti ena li ar mwa, toultan mo ti ekrir li. Mo ti fini ekrir so bann zistwar, letou, me selman mo pa kapav fer zistwar la. Alor, mo'nn desid pou fer enn ti, kouma dir, enn ti stand-up, non pa stand-up, mo pe sitting la, enn ti sitting mo pe fer. Mo pou rakont zot sa zistwar la ki'nn arive. Mo ti deza fer li lor mo live lor Instagram, zot kapav follow mwa lor Instagram, follow nou paz Instagram, zot kapav follow Instagram. Link anba dan deskripsion, zot kapav. Me sa se enn zistwar ki vreman komin, ki tou dimoun kapav relie li ek sa, me pou realiz sa, li pa ti inposib, me kind of demanding ek avek plizier repriz ki mo'nn rod fer, mo pa pe resi fer li, alor mo'nn desid pou fer sa, ek mo pe koz mari boukou, nou al dan zistwar la toutswit. Alor, kouma zot trouve title la, se sitiasion dan bann bis, se bann problem nou gagn dan bis. Alor, tou dimoun gramatin leve boner, kontan al travay dan ler. Ok, malgre zot dan bis, zot kontan al dan ler. Langaz kreol, je veux dire toi. Wi, me seki zot tou lev boner, fatige, aswar fini leve gramatin boner, zot al dan bis. Bann ki erezman res pre, pardon, res pre bann lagar, zot gagn plas, me selman trwa kar bann dimoun, zot bizin standing. Like, standing. Se koumsi, koumsa. इधर चला मैं उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर चला। इधर चला मैं उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर चला, और फिसल गया। Wi, wi, se koumsa, se koumsa. Standing, li koumsa, gramatin, gramatin, tou dimoun. Me se ankor enn problem. Dimoun fini abitie, zot deboute, zot pou ale. Tou dimoun dan bis gramatin bizin dormi, tou rant dan bis toulezour, tou trouv bann dimoun la, dan bis. Gramatin, gramatin, pe al travay, zot abiz zot latet, sipa pe al travay, sipa pe al leson, sipa pe al kour. Mo pa kone, pe al lekol, tou dimoun la. Zot apiy lor latet. Bann sel dimoun ki pa dormi dan bis, se bann zanfan lekol. Parski tou zanfan lekol, kan pe al lekol dan bis lekol, zot pe sante la, sirtou bann garson la, wata wala baola, wata wala baola, katya, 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 met sa, feray sou. Sa, se vreman, de bann bis lekol ki vreman rar to trouv bann dimoun, bann zelev pe dormi, me laplipar di tan, bann bis piblik, kan tou dimoun vwayaze, sa toultan, to trouv bann dimoun pe dormi. Le problem, se pa exakteman le matin. Le vre problem, le vre problem, li vinn dan tanto. Tanto, se ler la ki bann dimoun inn travay enn zourne, inn fini fatige, pe al dan bis. Erezman, ena sertin dimoun ki pou gagn plas dan bis, ek sertin dimoun pa pou gagn plas. Ek se la ki vinn le problem la, se kan bann dimoun la pou standing, e pou standing, zot bizin apel zot lame lao. E mo deza pas dan enn sitiasion parey, kot mwa, mo ti al promne, malerezman, mo pa gagn plas dan bis, ek mo'nn deboute, ek kan bann dimoun la pe lev zot lame koumsa, ena promosion dan bann magazin. Sof mo pe kapav dir bann magazin, pa anfin la zot non, me parski pa gagn sponsor. Me li vreman enn problem, medam e mesie, li vreman enn problem tanto kan nou pe vwayaz dan bis, tou dimoun lame leve koumsa. E anplis de sa, ena fwa ena bann lapli. Ena lapli, zot bizin ferm partou, sa, bis la toufe. Feel sophisticated. Enn mari problem, terib, terib. Mo pa kone. Bann dimoun ki vwayaz dan loto, ena lasans, ena sertin loto, vwayaz par loto, zot bizin grateful, zot bizin kontan. Parski se lapenn de vwayaz dan bis piblik. Li bon ki nou ena bis piblik, me se lapenn. La avek Metro Express ki pe vini, mo pa kone ki sitiasion pou ena, me bann sitiasion dan bis sa, matlo, pa fini. La, bann sitiasion dormi sanze. Bann sitiasion dormi dan bis sanze. Gramatin, nou kapav nek ena pli, to konpran, me la sitiasion dormi sanze fasil, fasil. La, kan bann dimoun la pou dormi dan bis la, zot pou koumsa. Lerla pou ariv enn moman kot dimoun la pa pou kapav tini so lekor, alor ou met so lame lor banket koumsa, e li pou poz so latet. Me la, si li pa vreman enn problem, me kan li poz so latet koumsa, li poze, pou ariv enn moman kot sitan li pou bon, li pou ale, to latet nek fer koumsa. To pe konpran? Anfet, se pa zis ninport ki dimoun, mwa mem mo pas ladan. Parski pou mo trouv sa lexperyans la, se pa zis mo trouve, mo pas ladan mwa mem. To pe met latet to dormi koumsa, e gagn ti kout tap. To latet bate, hein? Mo deza pe dan bis, pe dormi. Mo portab sap dan earphone, inn tonbe. Mo pa konn nanye. Se pa mo met enn sante, mo zwe, e mo met enn sante mari serye, enn ti man ti vini visi, se pa kisannla pe bate dan mo earphone. Kan mo leve, Telebinn pe zwe, Zindagi Me Kaaba, wa. E mo pa kone. Se sa bann sitiasion. E se parski boukou dimoun, bann dimoun travay, zot dormi pli boukou dan bis ki zot dormi dan lakaz. Wa. E mo panse, twa, biento nou pou ena bann honeymoon ki pou fer dan bis mem, aster, parski sinon, sitan dimoun dormi dan bis. Me sa se korek, me selman sa zafer la mo pa'nn fer, ena bann dimoun deza fer, mo pe asiz dan bis, mo bien fatige, mo pe vwayaz dan bis. Me kan arive, enn dimoun pe gagn somey ek li poz so latet lor mo zepol. Me mo kone li fatige, li pa ti enn problem, me sitan li santi li konfortab, mo ena enn gro zepol, dimoun konn dormi lor mo zepol. Sitan li santi konfortab, li pran so latet koumsa, li met li koumsa. E ler li met li koumsa, mo pa kone si so nene ti bouse oubien non, me li koumans respir par labous. Be kan li koumans respir dan labous li, mo pa'nn kapav respire mwa. Parski Aquafresh, mon frer. Sa konn servi. Aquafresh fande. Ah, me non, me non, pa bon. Me deodoran, mo konpran, me labous, enn chewing gum, enn Hollywood, enn Bonbon Fresh. Oh mon Dieu. Me se bann sitiasion ki nou trouve dan bis, hein. Se bann sitiasion ki nou trouve. Mo'nn vwayaze, mo'nn pas dan bann sitiasion parey. Mo espere zot osi, mo krwar zot osi, pa espere, mo panse zot osi, zot bizin trouv bann sitiasion parey. Kan zot dormi dan bis, zot fatige, zot dormi dan bis, swa zot rat bis stop, zot rat bis stop, zot al dan lot bis stop, repran lot bis, revini. Se bann sitiasion ki arive, sirtou kan nou vwayaz dan bis, ek se sa nou bizin aksepte. Me, antouka, mo pena okenn problem avek le bis. Donk, zot dir, ah, ta bizin koze, tou zafer ena problem. Mo pena okenn problem avek le bis. Okontrer, mo bien kontan ki nou ena transpor, fasilite transpor la Moris. Nou gagn bann transpor vwayaze, kom bizin debrouye, kom kwa. Me selman sa, se enn zistwar, kouma sa se pas dan bann bis. Kouma bann dimoun ete, kouma pe dormi, kouma, anfin, bref, zot konpran zistwar la. Me vwala, se, lega, enn ti zistwar mo ti anvi rakont zot, mo ti anvi fer li an form de video. Be selman zot trouve pou realiz enn tip de parey, li pran boukou letan ek mo prefer fer sa. Ek osi, nou ena bann proze ki nou pe travay, ek ena Akash inn rant kour, Nidis rant kour, Bizo ena blese, li pe korek, li blese so lipie, me li korek, me tou sa bann ti problem la ki inn anpes nou pou fer enn video, mo trouv mwa tousel. Alor, mo dir, se le moman ideal pou share sa avek zot. Mo espere zot kontan video la, ek nou ena osi, nou pe travay lor bann seri, nou pe travay lor bann kourmetraz, ek bann nouvo pranks, challenge. Follow nou Instagram, parski nou pe bann kestion laba, zot kapav reponn nou. E vwala, se tou pou sa semenn la. Mo trouv zot tre biento pou bann vlogs, pou bann challenge, bann pranks, anfin, gro zafer pe vini. Toultan mo pe dir gro zafer pe vini ditou, zot pou dir mwa, me selman pe vini, pa kas latet, Team AB is always here to entertain you. See you next time, guys. Mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo video. Peace! Pouse, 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 pouse.